Ahí está el frigo, está en automático. Voy a encender la petición de Rubén y sus seguidores, que tarda un poco. Para que se escuche el ruido. A ver, venga. Estos Thermo King son buenos, son los mejores, pero les cuesta la vida arrancar. Ahí está. Ahí está en marcha. Esto sería fuera de la cabina. Y dentro, con la puerta cerrada. Al sitio donde más se puede escuchar. A ver si se escucha algo. No sé. A ver. Ya me dirá Rubén si vale o no. A ver, en este camión no se escucha mucho, la verdad. Aparte el frigo va bien. Pero bueno, que tampoco es nada que moleste, que madre mía. Es como un motor normal. Y ahora vamos a ver cómo arranca desde dentro. Ahí está sonando la alarma que sonaba antes. Y ahí arranca. Al principio suena con el motor de arranque y todo un poco más como todos, pero no. Ya veis que si el camión está, a ver, este Scania está bastante bien sellado. Con el Renault igual sonaba algo más, no sé, puede que sí. Pero vamos, no. Que para los que se quejan, que esto no saca nada de ruido en este camión. Y si pues en el de al lado, a ver, si le toca al de al lado justo la cabina a la par, pues vale, pero que eso, pero que no, que tonterías, que no saca ruido.